السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction à l'économie ولا l'introduction en sciences économiques، l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 économie et gestion بجميع les filières ديالو، et aussi pour la licence fondamentale GGSSI S1 économie et gestion، et جميع les étudiants اللي كيقراو l'économie générale في les différents établissements publics et privés. La partie d'aujourd'hui c'est la partie 48 48. Donc là تكون هو الكي سي ام رقم 2 غنخدموا فيه الكي سي ام رقم 2، يعني نكملوا لي كيسيون ديال الكي سي ام اللي كنا ديجا درت لكم في الفيديو الماضي. دونك نكملوا كيسيون 21. Parmi les choix suivants, lesquels sont des EPSBL, institutions privées sans but lucratif. قلنا بأن les institutions privées sans but lucratif donc هما بحال les partis politiques, les syndicats, les associations، مهم OCP société non financière، إغيني التجمع الوطني للأحرار هذا بارتي بوليتيك حزب سياسي، دونك EPSBL syndicat، EPSBL salarié non salarié راه ميناج. Question 22. Parmi les choix suivants, lesquels sont des opérations sur les biens et services. Donc, je connais les opérations sur les biens, rémunération de salaire, là, de répartition, dette, financement, consommation, oui, opération sur les biens, services. FBCF, opération sur les biens, services, formation brute de capital fixe, ou l'investissement. Question 23. L'acquisition d'une machine pour l'utilisation durable dans la production, c'est une opération financière. Investissement, une opération sur le bien service ou le FBCF. مهم أول حاجة c'est une opération sur le bien service. حيت شرينا واحد لا ماشين هي كتعتبر انفستيسمون، والانفستيسمون راه هو نفسه FBCF، formation près de capital fixe راه هو الانفستيسمون وهو une opération sur le bien service. Question 24. Achat revenu du marchandise pour une entreprise commerciale. يعني واحد l'entreprise commerciale شرات marchandise باش تبيعهم. Donc, واش كتسمى consommation finale, consommation intermédiaire, production marchande ولا une variation de stock. المهم هذه كتسمى consommation intermédiaire. حيت la consommation intermédiaire ديال les entreprises commerciales هما هادوك les achats ديال les marchandises اللي كتشريهم باش تبيعهم. Donc, une consommation intermédiaire. Une action سهم. ici titre de créance là. Titre de propriété, oui. Titre de créance, la obligation a une rémunération par dividende et une rémunération par intérêt. Donc, dividende. L'action, elle est titre de propriété. Ok, tu as les dividendes. Les dividendes, c'est la question D ou A, les obligations. Question 26. L'offre du marché des biens et services. Le marché des biens et services, l'offre. Ou à la production. Provient des entreprises. Qu'est-ce qui dit l'offre du marché des biens et services? هما les entreprises, les producteurs. والoffre هو la production. أما هادو جوج راه لا دوموند. L'équilibre du marché du bien et services. أي équilibre ديال شي مارشي راه offre كيساوي لا دوموند. profit كيساوي dépense تاع واحد فيهم. offre كيساوي لا دوموند. Le chômage. Et déséquilibre sur le marché du travail, oui. Chômage راه هو déséquilibre. Offre de travail كيكون كبر من la demande de travail, oui. Offre de travail inférieure au demande de travail, خطأ. Aucune réponse. Donc A ou B هو اللي صح. Le salaire est prix de l'usage de la terre là, prix de travail هو le prix de travail. Rémunération de travail, oui, صحيحة. Donc là, جواب صحيح هو B ou C. Le marché des capitaux, lieu de rencontre de l'épargne et l'investissement, lieu de rencontre des prêteurs et des emprunteurs, marché monétaire plus marché financier, marché monétaire au marché financier. Donc الأجوبة صحيحة هما A, B ou C. Le marché de capitaux qui marche dans le soit lieu de rencontre entre les agents à capacité de financement ou les agents à besoin de financement. L'offre de capital ou l'épargne ou la demande ou l'investissement. Donc, les prêteurs, qui donnent l'épargne, c'est mon prêteur, ils ont ce qu'il faut. Ou les emprunteurs, qui donnent l'investissement. Ou le marché des capitaux fait deux marchés. Marché monétaire pour les titres à court terme, le marché financier pour les titres à long terme. Le marché interbancaire est un marché financier. Est un marché monétaire, oui. Le marché interbancaire, le marché monétaire. Et ouvert pour tous, là. Et ouvert seulement pour les banques, oui. Et le marché interbancaire ou un marché réservé pour les banques seulement. Les banques.
Parmi les conditions d'un marché de concurrence pure et parfaite, l'atomicité, l'hétérogénéité, là, l'homogénéité, mais l'hétérogénéité, l'information imparfaite, là, l'information parfaite, barrière à l'entrée, là. Donc, l'atomicité. Le monopole, un seul demandeur et un seul offreur. Un seul offreur et beaucoup de demandeurs. Un peu de offreurs et beaucoup de demandeurs. Une seule entreprise et beaucoup d'acheteurs. Le monopole, c'est qu'il y a un seul offreur face à beaucoup de demandeurs. Donc, or l'offre هو نفسه l'entreprise, le demandeur هو نفسه l'acheteur. تاع صحيحه. حيت ملي كنقول لكم une seule entreprise راه كتعني un seul offre. نقولوا beaucoup de demandeurs راه كاينين beaucoup des acheteurs. Donc B ou D. Le marché de télécommunication au Maroc واش monopole, duopole, oligopole ولا non option هو oligopole. علاش؟ حيت كاين peu de entreprises face à beaucoup de demandeurs. Donc oligopole. Le circuit économique est une représentation simplifiée de la production, une représentation simplifiée de l'activité économique, présente les relations entre les agents économiques sous forme de flux, présente les mouvements des biens et services seulement. Donc, le jawab sahih huwa B, هي une représentation simplifiée de l'activité économique. كلها ماشي غير la production بعدا. Présente les relations entre les agents économiques sous forme de flux صحيحة. Donc هنا خطأ حيت ماشي في السيركوي ايكونوميك يكونوا غير لي موفمون دي بيان سيرفيس كاين موفمون دي بيان سيرفيس موفمون دي كابيتال موفمون دو لا موني اكسيتيرا دونك بي او سي نشوفوا دابا اكزرسيس براتيك دونك une entreprise spécialisée dans la fabrication des tables de bois pour l'année 2020-2021 l'entreprise a vendu 20 000 tables pour un prix unitaire de 600 dirhams. Chaque table nécessite 10 kg de bois, 15 dirhams par kilogramme, et 120 dirhams de fourniture. Ainsi, l'entreprise utilise 3 machines dans la production. Machine A acquise pour 400 000 dirhams, machine B pour 340 000 dirhams, machine C pour 250 000 dirhams. D'ailleurs, chaque table nécessite 8 heures de travail, de main-d'œuvre. Pour 12 dirhams par heure, l'entreprise utilise une énergie de valeur de 10 000 dirhams. Calculer la valeur de la consommation intermédiaire. Donc, la consommation intermédiaire, c'est la somme les achats du matière première utilisée. Zaïd, l'énergie. Seulement. Donc, la consommation intermédiaire pour l'entreprise, la somme des achats des matières premières utilisées. Donc, les matières premières, qui stimulent le bois ou qui stimulent des fournitures. D'accord? هما باعوا 20,000 طابل يعني 20,000 طابل اللي باعوا نضربها في اش نضربها في شحال البري ديال لو بوا اللي كيحتاج طابل واحد زائد البري ديال لي فورنيتور اللي كيحتاج طابل واحد بالنسبه لو بوا قال لك شاك طابل كل طابل واحد طابل يعني الكونسوماسيون واحد طابل كيحتاج 10 كيلوغرام ديال الخشب والثمن ديال لي كيلوغرام 15 يعني كل طابل كيحتاج 150 درهم ديال لو بوا ها هو 150 درهم شنو نزيدو ليها 120 درهم ديال الفورنيتور يعني كل طابل كيحتاج 150 كيلوغرام ديال لو بوا حيت علاش حيت يحتاج 150 درهم ديال لو بوا حيت حنا كنخدمو بلا فالور 10 في 15 يعني كل طابل كيحتاج 10 كيلوغرام الثمن ديال الكيلوغرام 15 درهم دونك 150 زائد 120 درهم ديال الفورنيتور دونك كنشدو 20,000 حيت بعنا 20,000 طابل غنضربها في الثمن ديال الماتير بروميير والفورنيتور ديال الطابل وحده يعني كل طابل وحده كتحتاج 270 درهم ديال لو بوا اي لي فورنيتور زائد الانرجي هاي الانرجي 10,000 درهم ونحسبوا لا كونسوماسيون انترميديير شحال غتعطينا دونك عندنا عطاتنا 5,410,000 ها هو جواب السي 5,410,000 هاد تحسبوا هادي السؤال رقم 37 لو شيفر دافير الشيفر دافير هو لا سوم دي فونت اللي كيساوي اش كيساوي الكونتيتي فوندي fois le prix unitaire de vente شحال باعو هما باعو 20,000 طابل شحال البري unitaire de vente هو 600
20,600 تعطينا 12 مليون. ها هو الجواب الصحيح هو بي، 12 مليون. كيستيون 38 لا فالور اجوتي. فالور اجوتي هي شيفر دافير موان لا كونسوماسيون انترميديير. يعني الشيفر دافير ها هو حسبنا 12، يعني شيفر دافير هو 12 مليون اللي حسبنا في السؤال 37. 12 مليون ناقص كونسوماسيون انترميديير 5,410,000 ونحسبو شحال كيساوي لنا لا كونسوماسيون فالور اجوتي. نحسبو شحال كتساوي لنا لا فالور 6,590,000. ها هو الجواب هو. بالنسبة لهادو قال لك هادو راه كتعتبرو صالير، هذا صالير 8 heures de travail pour 12 dirhams par heure، هذا صالير. وبالنسبة لهاد لي ماشين هادو راه كتعتبرو فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد لي كي سي ام جوج. راه باقي غنزيد لكم دوطخ كي سي ام ان شاء الله، نحاول ندير لكم شي 4 ديال لي كي سي ام. هذا غير درت لكم دابا كي سي ام 1 كي سي ام 2، ان شاء الله نزيد لكم كي سي ام 3 والكي سي ام 4 باذن الله تعالى. دونك سلام عليكم.